Selâm aleyküm! Efirde Zaman, fevralniñ yedisi, studiyada Elmaz Asan çalışa. Qırımtatarlarnıñ evlerinde yañı tintüvler. Sabadan Borçoqraq qasabasınıñ İstidat soqağında saat dörtten başlap tintüv devam etmekte. Mustafa Kalafatovnıñ evinde yasaqlanğan edebiyat ve silâ qıdırıla. Onı ise belli olmağan yerge alıp ketkenler, bu aqta Qırım sakinleri Feysbukta haber ete. Obısk v dome Fatma Fatma tata, ищут запрещенную литературу, ищут оружие и наркотики. И ищут литературу настолько, что даже фоткают Коран. Qırım birdemligi cemaat teşkilâtınıñ azası Server Mustafayev tintüv aqqında tafsilâtlı malümat berdi. Onıñ aytqanına köre, Mustafa Kalafatov Aqmescitniñ rayon bölüginde buluna bile. Qırım. Где-то с четырех утра пришли силовики, которые проводили оперативно-розыскные мероприятия. Вроде как основанием послужило то, что проводятся розыскные мероприятия по краже в магазине в городе Симферополе. Но в доме искали какие-то книги и тому подобное. То есть, ну, как-то вот не вяжется. Магазин, потому что вроде обокрали продуктовый, а искали какие-то книги, символики и тому подобное. Скорее всего, его увезли по направлению к отделению МВД. Могли узнать, что это была операция, проведенная МВД. ОМОН и СОБР там присутствовал на месте обыска. Я думаю, что он находится где-то там. Qırım Yuqarı mahkemesi bir kişilik narazılıqlar davasında yedi şikâyet arizasını red etti. Bugün mahkeme para cezalarına qarşı 13 şikâyet arizasını baqmaq kerek. Mahkeme yanında pervasız olmağan insanlar toplaştı. Я стал с плакатом «Мусульмане террористы» и хочу поддержать Лутфи Тата с тем, что это адекватная реакция моя лично по отношению к тем репрессиям, которые происходят сегодня в Крыму. Моему доверителю не были зачитаны его права. Была проведена дактилоскопическая экспертиза недобровольно, то есть он даже не был уведомлен о том, что он имел право отказаться от этой экспертизы, то есть его просто в принудительном порядке обязали пройти эту экспертизу, сфотографировали, и, что очень важно, фотографии выполнялись на мобильные телефоны правоохранительных органов и сотрудников ФСБ, которые на трассе находились рядом с сотрудниками полиции, что тоже является нарушением частной жизни моего доверителя. Bıltır oktâbrniñ 14-ünde yüzden ziyade qırımtatarı Qırımtatarlar terrorist degil yazuvlı şiarlarnen bir kişilik narazılıqlarğa çıqtı. İşğalciler bu aktsiyanı qanunsız kütleviy toplaşuv kibi köre. 80-den ziyade vatandaşımız umumen 1 million rubleden para cezasını aldı. İşğalci uquq qoruyıcılar cemaat qorçalayıcısı Lütfiye Zudiyevanıñ babasına subetke keldi. Remzi Zudiyev bir vesiqa olmasa subet de olmaz, dep cevap berdi. Lütfiye Zudiyeva para cezasını alğan bir kişilik narazılıqlarınıñ iştirakçilerini mahkemede temsil ete. Onıñ babası qırımtatar halqınıñ yaşayışında faal iştirak ete. Они представились сотрудниками полиции, сказали, что якобы мой отец состоит в каком-то списке. Происхождение этого списка и с чем он связан, нам пока неизвестно. Мы будем стараться выяснить это. Спрашивали, ходил ли он на обыски, участвовал ли он в массовых собраниях, связанных с 18 мая. Возможно, именно из-за этого он и попал в соответствующий список. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi Evgeniy Panovnı aprelniñ 9-na qadar nezaret altında qaldırdı. Onı FSB hadimleri 2016 senesi avgust ayında Qırımnıñ memuriy sıñırını keçkende yaqaladılar. Evgeniy Panovnıñ terakt azırlamasında qabaatlaylar. Ukraina Milliy politsiyası Panovnıñ qaçırılmasınen bağlı cinaiy iş açqan edi. Mahkeme yanında Evgeniy Panov anasınen körüşti. Ну, что он говорил? Он больше расспрашивает, как мы, он волнуется, как мы, чтобы, ну, он старший в семье, он всегда опора был мне и всегда за всех отвечал, за всех беспокоился, за всех. Теперь он беспокоится, что мы, ну, он нам принес очень много забот, и он постоянно просит прощения, постоянно извиняется, и очень это для него тяжело. Ну, он стоит на своем. Он там пишет, что здесь таких, как я, много людей, которые любят Украину. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi ukrain diversantları davasınıñ mabusleri Vladimir Dudka ve Aleksey Bessarabovnıñ apis cezasını uzattı. Olar aprelniñ 8-ine qadar nezaret altında qalacaqlar. Qırım aq qorçalayıcısı gruppasınıñ malümatına köre, oturış qapalı şekilde keçirildi. Olarnı 2016 senesi noyabr ayında yaqalağan ediler. FSB olar Ukraina Mudafaa nazirligi istihbaratınıñ azaları ola dep bildirdi. Mudafaa nazirligi bunı red ete. Putin özüne rey bermek içün prezident saylavlarında Qırımda olması mümkün. Bu aqta Kommersant gazetası öz menbalarına esaslanıp bildirdi. Neşirniñ malümatına köre, Putinniñ saylav ştabı Aqyar ziyareti olacağını muzakere ete. Qırım saylavlarda havflı bir region olaraq belgilene. Putinniñ mezkür adımı insanlarnıñ faal sürette iştirak etmege mecbur ete bile. Rusiye prezidentiniñ saylavları martnıñ 18-de olacaq. Bu kün Qırımnıñ Rusiyege qanunsız qoşulğanını dörtünci yıllığıdır. Kseniya Sobçaknıñ Qırım retsepti. O, yarımada statusını belgileycek halqara referendumnı keçirmege teklif ete. Anda Ukraina, Rusiye vatandaşları ve Qırım sakinleri iştirak etmeli, dey. Bunıñ neticesinde Qırımnıñ Ukraina ya da Rusiyenen qalacağı belli olacaq eken. Sobçak neticede nasıl olacağını tahmin ete. Ми зробили те, що я не підтримую. Але можливо, ви не розумієте, кожен раз, коли я виступаю перед людьми і кажу, що Крим за міжнародним правом українська територія, мене освистують. Це не фальшиве опитування. 90% росіян подобається ідея, що Крим Росія, і людям в Криму подобається бути частиною Росії. Fevralniñ soñunda Parijde Ukrainanıñ Tış işler nazirligi Bağçasaraydaki Hansaraynıñ yoq etilmesi aqqında malümatnı taqdim etecek. Bu aqta ATR telekanalınıñ efirinde tarihiy ve medeniy qoruğınıñ sabıq müdiri Elmira Ablâlimova bildirdi. Parijde körüşüv başta elçiler seviyesinde olacaq, soñra ise Hansaray meselesi UNESCO sessiyasına çıqarılacaqtır. Что международное давление в данной ситуации на Российскую Федерацию сможет остановить этот беспредел. Следующий этап – это, безусловно, выступление на сессии ЮНЕСКО. В марте состоится следующая сессия ЮНЕСКО, и мы предполагаем, что есть идея выехать туда вместе с большой выставкой, такой достаточно серьезной, и показать, непосредственно показать, что происходит в Ханском дворце в виде вот этой вот выставки. Bağçasarayda qırımtatar şah eseriniñ yoq etilmesi ilerley. İçtimaiy ağlarda Hansaraynıñ muşkül çalınen onlarnen foto delili bar. Olarnı milliy areket iştirakçisi Edem Dudakov yerleştirdi. Fotoresimlerde 100 yıllıq kiramet dağılğan, asırlıq ağaçlar pıçalğan. Cemaat erbaplarınıñ bildirgenine köre, tamirlev dep adlandırılğan işler tarihiy yadikârlıqnı yoq ete. İşğal etilgen Qırımnıñ sözde akimiyeti 16 asırnıñ unikal memuriy eserini keçken seneniñ soñunda başlatqan edi. Kreml mabusı Stanislav Klıha Ukraina konsulı kirip oldı. Bu aqta advokat İlya Novikov bildirdi. O, diplomatnen beraber Rusiyede Çelâbinsk vilâyetiniñ Verhneuralsk koloniyasını ziyaret etti. Advokatnıñ aytqanına köre, mabusnıñ alı Groznıyde olğan vaqıtta baqqanda yahşıca. O, laqırdı etkende fikirini kesip, tolu ifade etip olamay. Stanislav Klıhnı ve Nikolay Karpükniñ Rusiye akimiyeti çeçen cenkinde Groznıy tarafdarı olaraq iştirak etüvinde qabaatlay. Olarğa 20 ve 22 yıl apis cezasını berdiler. Ukraina nazirligi bir qaç kere Moskvağa Klıhnı Ukrainağa teslim etmege muracaatta bulunğan edi, lâkin neticeler menfiy qaldı. Консулу выдали выписку из истории болезни, где говорится о том, какие препараты ему давали. Там упоминается, что ему несколько раз прописывают циклодон, это довольно мощный такой психотропный препарат. Мы еще будем консультироваться с специалистами-медиками о том, насколько все это повлияло и насколько вообще тяжелое состояние, может быть, психическое, которое мы, дилетанты, не можем наблюдать. В любом случае, та информация, которую мы получили, нам поможет сориентироваться о том, что происходит со Стасом и какие у него перспективы в ближайшее время. Yarım fiyatlı mesken Ukrainada Qırım ve Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ işğal etilgen topraqlarında köçip keçkenlerge evniñ yarım fiyatı berip, onı satın almağa imkân bergen devlet programması yañıdan başladı. Talap etilgen vesiqalar ve programmanıñ şartlarını Olena Tsarenko bilmege areket etti. Lugansktan köçip kelgen Nataliya 2014 senesi Ukraina şarqında cenk başlağan soñ öz evi olacağına ümüt ete. Qorantası er şeyden marum qaldı. Qadın gençlerniñ mesken qurucılığına yardım fonduna muracaat etti. Я приехала сюда 15 червня вместе со своей семьей. С нами приехал муж мой и свекор, которому 90 уже на данный момент почти 92 года. Мы бы хотели здесь отримати жилье. Mında devlet programmasında iştirak etmege istegenlerniñ vesiqalarınıñ berilmesi içün talonlar berile. Elektron nevbet vesiqalarınıñ berilmesi açıq olsun dep açıldı. Muracaat etkenlerniñ çoqusı Kiyev sakinleri ve Ukraina şarqından köçip kelgen insanlardır. Qırımlılar pek az, olar mezkür programmadan haberdar degiller. 40 000 grivnadan ziyade kâr etmegen ve evi olmağan köçip kelgen qorantalar da muracaat ete bile. Доступное житло programmasına köre ev fiyatınıñ yarısını devlet ödey. Qalğanını ise meskenni satın alacaq insanlar bermek kerek. O qadar parası olmağan insanlar içün ipoteka bar. Працюючи в програмі, ми побачили, що далеко не всі громадяни мають можливість внести свою частину коштів, навіть половину від тої, яка необхідна до внесення. Тобто 50% буде надано підтримки з бюджету, 50% необхідно внести громадянину. Devlet fondunıñ saytında köçip kelgen insanlardan talap etilgen vesiqalar qayd etile. Вони подають довідки внутрішньо переміщених осіб по всім членам сім'ї, по учасникам програми, подають паспорта, коди, подають свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, якщо вони відповідно в шлюбі, якщо учасниками програми являються діти. І також, якщо сім'ї переселенців вже зареєстровані на підконтрольній Україні території, вони подають довідку про реєстрацію місця проживання. Bu sene memleket içinde köçip kelgen şahıslar içün devlet 100 million grivna ayırdı. 2017 senesine baqqanda bu para 3 qat ziyade oldı. Fondnıñ malümatına köre nevbette turğanlarnı meskennen temin etmek içün 1 milliard grivna kerek. Anahtarlarnı elde etkenler bu evde bir qaç aydan soñ yerleşecektir. Доступное житло programması 7 yıldan berli çalışa. Bu müddet içinde aman-aman 4000 aile Ukrainada ev aldı. Елена Царенко, Ислям Пинка, Zaman, ATR. Şimdilik bu soñki haberimizdir. Kelecek yayınlarımıznı seyir etiñiz, ATR ile oluñız.